Pathian thutak ngaikhe dinga hun hon piate na vek un chibai kon buk ahi. Tuni'n a ngaihtuah khawm leng chih kon tel kha Isai bung 54-na. Isai bung 54, tang 5-na en di chan hi. Isai bung 54, tang 5-na. Nang hon bawlpa na pasal ahi a, a min sepaihte Toupa, Israelte mi siangthou nang hon tanpa ahi. Amah khovel tengteng Pathian a chi ding uh. Nang hon bawlpa na pasal ahi. Pathian itna koi hong kipan hiam chih tun ngaihtuah leng uthuai sa hi. Khen chiangin a, mikhial i hih ziak khong a Pathian hon it lai zang khong i ngaihtuah kha diam ka chi sim ahi. I khelhna ziak a Pathian hon it hilou veve. Mikhial i hih ziak a Pathian hon it hilou in a, mihing i hih ziak a Pathian hon it ahi. Hiai leh i Laisiangthou i muh tuh bang ahia chih leh, nang hon siampa, nang a chih kha kei chihna kibut leh chin hoih ka chi. Nang hon siampa, nang hon bawlpa, na pasal ahi, chi ve. Hiai kha kua genna leh, Pathian genna hi. Nang hon siampa, na pasal ahi. Ahihleh, nang hon siampa, na pasal ahihleh, nang a kua na hi dia leh? A zi chihna ni. Nang hon siampa pasal a ahi a, ahihleh nang pen a zi chihna ni ve. Ahihleh zi toh pasal kikal a bang om dia leh? Pasal toh zi toh kikal a bang om dia leh? Itna. Itna om ding chihna ve maw. I Laisiangthou a i muh dan in hi, nang hon siampa na pasal ahi a, nang pen kha Pathian a ding a zi chihna. Ahihleh Pathian in zi nei maw? Huai, ei kitenna dan a zi pasal genna hilou. Pasal suangtu. Nang pen a zi. Ahihleh chu itna. Nang pen Pathian it na hi a. Nang pen Pathian ngaihnat na hi a. Nang pen Pathian lainat chih genna hi ve. Object of love. Maw, object of love chihna hi chu. Huaiziakin numei hi'n pasal in a nang piang kha leh chih leh Pathian hon itna ziak tuh, nang hon bawltu pa na pasal ahih ziak a nang hon it hi lel ve. Adam leh Evi te en uleh. Adam leh Evi i chiangin kha, Adam leh Evi te kha Eden huan a om lai un a, a puk ma tham ua Pathian a it sa ve. Khelhna hong puk ma ua leh Pathian in a it sa hi a. A hong puk nung un leng it lailai, a kibang a it lai ve. Huaiziakin en kha, mikhial hih ziak a Pathian hon it lua chih pen kha, i mikhial hih ziak a Pathian hon itna kipan hilou in chin. Mihing na hong pian khiak ziak a, mihing ama khutsuak na hi a, ama bawl na hih ziak a, aman hon it chih thu ve. Na khelh ziak hon it hilou in chin, na khelh lou ziak hon it leh hi tuan lou in chin. Ama kipan a suak na hih ziak a, aman hon it chihna ve. Huaiziakin a hiai thei leng uthuai sa hi. Ahihleh Adam leh Evi te Pathian in a khelhna a puk ma ua leh it mahmah in hoihtak a nuam tak a fellowship nei veve maw. Pathian in a amah toh kizopna hoihtak a nei ua, lauhna om kei a, thawmhauhna om kei a, lungzuanna om kei a, huan a zumna kichi himhim leng omlou in a nuam takin a khosa depdep uh ahi ve. Ahihleh khelhna hong puk ua kipan in a, hiai a, khelhna hong puk ua kipan in a, zumna hong om a, lauhna hong om a, thawmhauhna maw. Thawmhauhna hong om ahi, a list bei lou di hi. Hiai tengteng kha khelhna gah ahi chi ve. Ahihleh Pathian in a, a mihing a siam hoihtak a a kithuahpihte kha khelhna ziak a hong puk a, tua zumna toh, lauhna toh, thawmhauhna toh, kalsuan tou den ding uh hong hi chih chiangin hi. Pathian itna a bei diam, a heh in a, a itna a bei diam? Bei lou ve. Huaiziak Pathian itna i chih hi, a khelh ma ua leh Pathian in a it sa, a khelh nung ua leh Pathian it lailai. Ei ve. Huaiziak mikhial na hih ziak lel khong hon it hilou in a, amah suan, amah a na hih ziak aman hon it ahi. Chih a masa in thei leng uthuai sa hi. Ahihleh tun a Adam leh Evi te kha mikhial hong hi ta ua, Pathian a kipan a kikhenna chu gawtmun lut ding chihna ahi ve. Hiai Pathian a kipan a, Pathian akipan a hong kia ahihleh chu a manoh di kha bang? Hell. Gawtmun manoh ei ve ua. Maw, hiai akipan a hong kia suk ahih chiang ua kha gawtmun manoh di hita. Hiai Eden huan akipan a hong pai tou, hong pai tou pen kha gawtmun lut ding. Hiai gawtmun pen Adam leh Evi te a dia kibawl hilou ei ve lai zang a. Angel Pathian kal a gamtang, Lucifer leh a lawm fallen angels chihte a ding a kibawl ei ve. Himahleh Adam leh Evi te huai tel un va khem puk ahih ziak un kha, a tunna di pen hiai zaw ahi chih kha Pathian a muh chiangin kha, hehpih lou mahmah, it lou mahmah ei ve. A itna kibang ei ve. A puk ma ua a itna toh, a puk zoh nung ua a itna uh kibang maw. Ahihleh tuna Pathian in a itna a latsakna dingin bang a chi a leh, heh mahmah hi napi in a mihing pen kha hamsiat lou ei ve dai a. Thei siam e? Mi khenkhat nupa hong kilai, hong kinau. Heh mahmah, pasal heh lou talent a zi tum phei di kisai na ua mai a. Sik, limlang hon tung phei chu limlang kitam ziah mai. A limlang in thuak, a zi chu tum ngam sam lou. Chi dan e. A heh mahmah pen kha, a su phei di kisa pen kha, a mihing suk sang a kha, bang suin. Maw a limlang kitam. Huai bang dan in a Pathian in a mihing pen it lou mahmah ziak, a mihing pen hamsiat lou in a, lei pen hamsiat. A omna ding, a khosakna ding, a kalsuanna ding, leitang pen hamsiat ahi. Hiai leitang pen hamsiat in a, nang ziakin leitung hamsiat in om hen, chi a mihing hilou ve hamsiat kha. Na theih di ahi. Hosea, i Laisiangthou mun khat sim leng hoih di ka chi. Hosea bung 2. Hosea bung 2 tang 6 akipan kon sim suk dia. Hosea bung 2 tang 6 akipan. Huaiziakin ngaiin, lingin na lampi ka dal dia, amah dal dingin dai ka kai dia. Huchiin a lampite a mu kei ding hi. Huchiin a itte a nungzui ding a, himahleh a pha kei ding. Amau a zong dia, a zong ding a, himahleh a mu kei ding. Ka pai dia, ka pasal masapen kiang ka kik ding. Huai chiangin, tu sangin, kei dingin a hoih zaw ding, a chi ding hi. Hiai ah hi, mihingte, Adam leh Evi te a hong pukna uh toh kisai genna ahi ve hiai kha. Adam leh Evi te Pathian akipan a hong kikhe ta uh. Ahihleh chu a manoh di uh kha bang? A manoh di uh kha, hiai mun ei ve, gawtmun. Ahihleh a lampi di uh ve Pathian in ana hamsiat kha. A lampite ah dai ka kai ding a, dai ling ka koih ding a, ling hong pou ding a, hon sun thei hong pou ding a, hon dawt thei hong pou ding a, bang ka na bawl ding a, chi ana gen maw hiai ahi. Na lampi ah lingin lampi ka dal dia, amah dal dingin dai ka kai dia. Huchiin lampi a mu kei ding chi. Hiai ah ling leh khau a dai kai a, Pathian in ling leh khau a dai kai a, huchia Eden huan a kipan a paikhiakna a si a tawp dong a tun matan kha, haksatna tampi phu dingin, huchia kha gawtmun lut di chi ve. Ahihleh tunin dotna khat hon dong dia. Gawtmun lampi a nuam diam, a haksa diam? Pathian in ana design na dan ahi. Adam leh Evi a dingin a, gawtmun lampi ana baihlam hetlou ei ve. Gawtmun lut ding lampi haksa mahmah hi dan ei ve. Adam leh Evi tengin a, Adam leh Evi ten kha, daite hon pal ngai di, singbul suangbul hon suk ngai di, ling leh khau hong kipal pai di, hong kitat kha di uh a si hong pawt di, a khete uh a siklum hon, ling leh khau hon sik kha ding uh a si hong pawt di, haksa taka hon zui, hon zui, hon zui di, a tawp chiang a kha, gawtmun a tuak lut di uh chi tel ve lawmlawm a. Pathian in a hiai ling leh khau ana bawl pen kha, gawtmun lampi di hi chia, ana haksa taka ana bawl ei ve. Ahihleh hiai a ngak pen chu bang ahia chih leh, Adam leh Evi ten kha, a lunggulh pen uh, a deih pen uh, Setan pen va delh ding un, lampi hon mulou ding uh, hong kisik ding uh, hong kipai ding uh, hong a chi hong keh ding uh, maw. Huchia kha, oh, ngaihnam kei, ka pasal masa toh nuam zaw thamtham e, chih hon mukhe ding uh chi ve. Huai a pasal masa chih pen, Pathian genna ei ve. In hiai a lampi haksa taka hong pai pen kha, a tot khak chiang ua, oh, tun zaw ka pasal masa pen ka ngai e, ka pasal masa pen nuam e, chih pen kha hon theikhe di uh, chih pen kha hiai a, a tup ei ve. Huaiziakin a, gawtmun lampi kichi pen kha, i Laisiangthou i muhdan in a, ana baihlam hetlou, ana nuam hetlou ve. Himahleh tu chiangin bel, gawtmun lampi bang a chi a, chi kidong leh, nuam, gawtmun lampi very easy, khong i chi kha thei maw, a ziak om ahi. Pathian in a, gawtmun lampi haksa taka a bawl pen kha, Setan in a, tuna hiai gawtmun lampi a bawl teng kha, hoihtakin a hon zut mam hi tai ve. Setan in kha, hon zut mam in chin pakaraw hoihtak hon suah, branded a chih te maw. Hoihtak hon bawl in, a natna ling leh khau chi tengteng leh hon nul mang in, hichia hon thuam in, khovel a hamsiat Pathian in a, leitung a hamsiat pen kha, hoihtaka hon cheimawi in, hoihtaka hon zem in chin, huchia kha khovel mite kiang en un, hiai khovel na hinkhua hi, hiai khovel na maban ahi, hiai khovel na tan ding ahi, hiai khovel na tawpna ahi, mun dang gam dang en lah ngailou, hiai khovel na vangam hi mai ahi. Chia hoihtaka elom taka hon suah in chin. Hiai a mi kha pai dapdap, ta kha nuam tak kipai dapdap in chin. Gawtmun lampi a pai i hih lam leh kitheilou a hon koih ei ve. Huaiziakin a, gawtmun lampi a pai na hih lam leng, kitheilou, kimanghilh thei di khop a, Pathian, Setan in a cheimawi khovel a hing i hih lai ziakin kha, i pilvan kei leh, den chiang a, gawtmun a tuak lut kha gei mai thei hi, chih kithei ding. Huaiziakin a, Pathian in a it leh, a deih thoh, hon it luat ziakin kha, a khen chiangin a, mimal taka, haksatna, ling leh khau hon phusak mai thei ding a, gentheihna, taksapna, lohsapna tan bang leh hon pe kha thei ahi ve Pathian in. Huchibang hon piak leh bel, na ngaihtuah di chu, oh, Pathian in hon it a, gawtmun a ka tuah lut di a lau ziak a, hiai haksatnate hon pia hi zaw ei ve. Haksatna lampi ka tot leh chu, God design lampi a kha pai kha hi zaw ka hi chih na kithei di hi. Huchilou a, lampi nuam taka pai dapdap a na kithei leh bel, gawtmun lampi Setan repair sa pai pai hi di na hi chih na kithei di. Haksatna i chihte hi, tuni'n a ngaihtuah leng uthuai sa hi, a purpose khat om ahi. Hiai a a genna maw. Ka pai dia, ka pasal masapen kiang ka kik ding. Chi ve? Ka pai dia, ka pasal masapen kiang ka kik ding. Hiai a, ling leh khau hon sik khak chiangin kha, na hon sa ding a, nuam hon sa kei ding a, huchiin a, hiai lam lungzuanna hon nei ding a, tangtawn lam lungzuanna nei ding maw, huchiin a, huai akipan hong kik di chi ve. Huaiziakin tuni'n a, na dinmun ka thei kei, na haksatna tuah leh ka thei kei, bangteng i leh, haksatna na tuah khak a, chihmohna, gentheihna, haksatna, lohsapna tanpha na tuah khak leh leng, Pathian in nang a di a design lampi hi zaw kha di ahi. Huai akipan in a kihei inla, huai akipan in a tunglam Pathian inla, na pasal masapen a hong pai in. Leitung a zaw itna kilamen se dah in. Leitung a kuamah itna kilamen ken. Pasal itna na muh kei leh kha se ken. Zi itna na tan kei leh kha se ken. Nu leh pa itna na tan kei leh leng, tate itna na tan khak kei leh leng, kha siat lou di hi. Na hon ittu, na hon neitu, na pasal, Pathian, na pasal kiang lam zuan thak o. Unaute, tuni'n a, na pasal nang hon bawltu pa hi. Tuni'n a, hiai na pasal toh na kiten khak kei leh, itna hiam, hehpihna hiam zong a lang a lang a diang kha thei na hi. Huchibang ahi zenzen leh bel, mi hehpihhuai tawp hi na hi. Huaiziakin, zi na nei a, na zi in hon it kei leh leng, lamen dah mai in, kipak in. Na pasal in hon it zou lou na sakna, na hon it zou lou na chih leh leng, kha se ken. Hon it taktak na pasal pen kha, nang hon siamtu pa hi zaw ahi. Na pasal taktak hi zaw ahi. Tuni'n a, na pasal hon sihsan in a, na zi hon sihsan in a, na ta na it pen hon sihsan leh leng, hon sihsan ngeilou, hon taisan ngeilou, hon it taktak na pasal om ahi. Chih tuni'n thei leng uthuai sa hi. Tuni'n a, hiai tungtawn in a, i lungsim, i ngaihtuahna kha, pe thak leng uthuai ka sak tuh. Gawtmun lampi kha, Pathian in nuamlou pi haksa thei tawp a dia ana bawl ahi a. Himahleh Setan in tuin a gawtmun lampi pen repair in a haksatna kichi himhim muh ding omlou phial in a khovel a hon koih in a huchiin a gawtmun lampi a pai i hih lam leng kitheilou khop in a hon bum hai gawp hita hi. Huaiziakin a pilvang ni, tun i lampi tot bang a, haksatna lampi na tot leh Pathian design lampi tawn pai hi zaw kha ding ahi. Lampi nuam a na paipai na kisak leh, den lou, den lam chan theilou kha leh gawtmun a tuak lut maimah ding leh na hi kha thei ahi. Huaiziakin tuni'n a hiai gawtmun lampite i simna hi. Toupa'n theisiam thak ding leh lungsim pe dingin a i tan chiat a vual hon zawl leh chi ahi. Kipak e.